Yan. Tara. Pull ko muna tong Sigbay o para pupul ka pa ha. Ayan na. Ayan na. Ayan na. Ayan na. Ayan na. Yung one nasa front. Oh, na-fear ha, na-fear. Tingin. Ayan. Ayan. Ayan, ubos. Gago. Nice one. Yung one guys. Next ako. Hindi ko makita. PG na. PG lahat. Gago. Yung mga chanter. 1. 2. Two tayo, two. Hamid. Ayan, napul ko. Tara, kilang. Dying. One guys. Dying Hamid, guys. Dying. Pull ko ulit. Ayan. Uy, number 1 daw. Magkakaiba tayo ha. 1. Bale rin. Dahil, patay na. Patay one. Two. Wala na ako na BG Spomy. Ingat guys yung SM. Up lang. SM natin. Press mo lang si Gumi ha. BG ko agad. Bam. Ayan. Tara. Bam. SM. Eh, nasa likod. Patay to. 3. Patay na. Liz. BG1. 3. Liz. Focus Liz. Walang BG. Naka-BG number 1 ha. Dying Liz. 2. Hamid. Patay. 4. Stigmatize. 5. Yung one na naka-BG ha. One naka-BG. Guys, up 3. Bump up yung bomba. Patay na yung bomba. Dying one. Up 3 guys. Oh, pinul ko. Ayan, 1. 5. 4. 4. CDBG. 2. Hamid. Tara. Tuna muna. Ayan, patay. Patay. Stigmatize. Kill. 3. 2. Three muna, silis. 3 na lang. Silis. Ayun Ayun na, guys. tumapa na. Ayan na. Asa na? Wala. 2, 3, 4, 5. Tumapa. Patay lahat. Hindi, number 2. Up, number Hanapin 2. yung chanter. Yung 4 up guys. Hanapin yung chanter, guys. Up yung one. Nasa na yung tag. Bam. The bomb has been planted. Uy! Ayan, patay. Matay yung flare kamin. Baan na yung pizza nga. Dami. Dead. Buhay. Patay ulit. 3. Patay. Up lang. Ayan. Four nag-up. Patay. Last. BG naka-BG. Hanapin yung Patay. Wipe. Wipe lang guys. Puta si Peko. Up 3. Wala nang BG. Sige, mag-up ka pa. Ayan. Patay. Balik ako man. Patay lahat. Oo. Gago. Ayan. Oo, gago. Basic. Basic daw. Ang ina, sakit pa lalamunan. GG. Gago, sumakit lalamunan. Udah hirap, piyak. Buti, ang dami mong patay dyan ah. Uy, huwag muna kayong mag-back.